Культура ҫурчӗсемпе сыватмӑшсем хӑпартаҫҫӗ, ача-пӑча лапамӗсене хӑтлӑлатаҫҫӗ, шкулсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакна йӑлтах пурнӑҫлама наци проекчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене ӗҫе кӗртессипе Чӑваш Ен Раҫҫейӗпе саккӑрмӗш вырӑнта. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес кӑтартусем пӗлтӗрхинчен пысӑкрах, пӗлтерчӗҫ Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Чӑваш Енре 2023-мӗш ҫулхи виҫҫӗмӗш кварталӗнче 12 наци проекчӗ шайӗнче 48 пуҫару хута кайнӑ. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов пӗлтернӗ тӑрӑх, регионта проектсене пӗчӗк тухӑҫлӑ тесе хак панисем ҫук. 28 пуҫарӑва пысӑк, 20-шне вӑтам тухӑҫлӑ тесе палӑртнӑ. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗкленекен объектсене хута яма кӑҫал 5 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 3 миллиарда яхӑн тенкӗ федераци, 2 миллиард ытларах тенки республика хыснинчен. Ку кӗмӗлпе 93 объекта ҫӗклемелле тата ҫӗнетмелле. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне нухратӑн 70-е яхӑн процентне усӑ курнӑ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.